皆さん、こんにちは。元気ですか？日本語教師のAyanaです。Hello everyone, how are you? I'm Ayana from Auckland Japanese Tutor. I've been uploading step-by-step lesson videos, so if you'd like to develop your learning habit and master Japanese, please subscribe to my channel. In this video, we are going to learn the conjugation rule of the i-adjective negative tense in Japanese. If you haven't learned any adjectives vocabulary yet, please check out my previous lesson videos. Let's get started. では、始めていきましょう。いい形容詞のネガティブテンスですね。ネガティブ。So, 大きい。You have a e at the end, then drop e, then replace to くないです。So, pronunciation is 大きくないです。小さい change to 小さくないです。面白い change to 面白くないです。くないです。So, くないです is not. This is a Roman G. Let's pronounce together. 大きくないです。小さくないです。面白くないです。Then there are more conservative way for e-adjective negative tense. Maybe if you studied in the textbook or something, you have seen it, which is くありません。The previous one was くないです。But this is a くありません。This is same meaning, is not. So 大きくありません。小さくありません。面白くありません。Let's go through pronunciation. This is a more polite way. Repeat after me. 大きくありません。小さくありません。面白くありません。So if you want to describe something is not interesting, you can use 面白くありません。One more time. 大きくありません。小さくありません。面白くありません。Then 暖かい change to 暖かくない。So this is a くない is casual way of negative. So if it's English, only is not, but in Japanese, polite, more conservative, and casual way, we have this variation of negative using i-adjectives. 寒くない、可愛くない。Let's pronounce together. Repeat after me. 暖かくない。寒くない。可愛くない。これローマ字ね。暖かくない。寒くない。可愛くない。Then irregular はね。いい or 良い。Both the same if it's present tense. But if it's negative, we will take your part. 良くない。かっこよくありません。So this is a more a conservative way, more polite way. Repeat after me. 良くない。かっこよくありません。In present tense, 良くない。Negative will be 良くない。かっこよくありません。So let's look at the example sentences. この番組は面白くありません。So この means this 番組。番組 means program. So this program is not interesting. Let's practice. Repeat after me.
この番組は面白くありません。はい。Next one. 今日は寒くないですね。今日は寒くない、くないで言うざくない。So today is not cold, isn't it? So it's have a net at the end, so it's like a confirming, isn't it? I like Let's practice. Repeat after me. 今日は寒くないですね。One more time. 今日は寒くないですね。はい。次はカジュアルね。カジュアルは、この服は暖かくない。この意味わかりますか？ You know this meaning? So this この is this 服。服は洋服でもいいよ。服 and 洋服 are the same. 暖かくない。暖かい change で暖かくない。That's the negative way. These clothes are not warm. という意味ですね。Let's practice. Repeat after me. この服は暖かくない。One more time. この服は暖かくない。Good. Okay, so lesson はここまでです。お疲れ様です。So that's for the today's lesson. Well done with your practice. 見てくれてありがとう。Thank you for watching. もしもっと学びたかったらオンラインコースをチェックしてみてください。If you'd like to enhance your learning or have any questions, please enroll in my online courses where you will have access to all the lesson videos and can ask any questions related to Japanese.Please check the description for more detail. I will see you in the next video. それではまた。